informasion atraver lekel li finn amenn bann prev pou prouv nou gravite mansonz dan Lislam, e kouma Rasoulillah alayhi salatu wassalam finn averti so bann sahaba kont sa pese la, e kouma li finn montre zot ouswa inkilke dan zot sa kalite ki apel koz laverite, e kouma bann bidati dan tou lepok finn touzour servi sa zarm ki apel koz manti pou prouv zot legarman e pou akiz bann ki lor laverite, non, zot ki pe koz manti, pa nou ki pe koz manti. E ziska mem, seki tre inportan, bann frer, li finn fer resortir enn pwin konsernan swadizan Leta Islamik ki finn apel li ISIS, kouma bann la osi, se enn zanfan ilezitim de bann Khawarij, finn servi sa kom enn beki pou zistifie zot legarman. Nou invit frer Xavier pou li koz konsernan sa mansonz ki sa frer konserne la finn koze. Alor, nou invit li avek so de masinn detekter mansonz pou li detekte, met devan nou kouma li finn koz manti pou indwir bann frer dan lerer. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Bann frer e bann ser, nou lager avek Zoubair Karmali, se pa avek so personalite, se pa avek so pese ki li finn tom ladan. Nou lager avek li, se enn lager aqida. E nou diferans, li plis ki flagran. ISIS ti ankor dan vant so mama, nou ti dir enn piti Khawarij pe al pran nesans. Tandis ki Zoubair, pa mwa, zot trouv li lor YouTube pou lapremier fwa, li'nn dir wi, li ti ISIS. E pandan 26 mwa, li finn exist dan nou lil Moris kom enn pro-ISIS pou invit ver le terorism. E si nou bann zenn Morisien ti gagn bisiklet anvole, pa enn, pa 10, sertenn ki la, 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 zot ti pou anvole lor zot bisiklet, zot ti pou al zwenn ISIS, pou al vers disan dimoun laba. Alhamdulillah, kiksoz la pa finn arive, par permision Allah, e nou ena nou gouvernman Moris ki finn debout kom enn obstak. Alor, finn ena enn fim ki finn, ti pou sorti avek, non, pa dir ti pou sorti, rimer, ti pe tann rimer deba, me kan li'nn sorti lor YouTube, alhamdulillah, li'nn sorti avek tit Rankont. Bann frer inn gete, ena, mo pa kone si pa li'nn gete mem, oubien li'nn get lamwatie, li'nn fini fer comment, ena pa pe kone mem ki pe arive, li'nn fer comment. Zordi nou, nou tou pou fer comment lor sa kiksoz la, e nou pou koz seki vre, inshallah, subhanahu wa ta'ala. Anverite, bann frer, sa reynion la, li koumans apartir out 2016. Out 2016, ti ena Sheikh Anis ki ti pe fer program dan Masjid Camp Chapelon, nou ti laba. E finn ena enn ti diskision, lerla, enn frer ti pe maltret nou. Dan sa moman la, frer Zoubair inn vinn pou pran nou par, pa maltret bann la, e li azout so bout pou dir, seki ou pe kone laba, Atia, sa tigit, seki mwa mo kone boukou. Mwa, kom enn frer mousalman, mo'nn trap Zoubair so lame. Mo dir, Zoubair, me tou sa to kone la, to pa vinn dir, to enn frer, mwa enn frer, mo dan legarman, to konn tou sa kiksoz la lor mwa, to pa vinn dir mwa nanye. Li dir, mo pou vinn dir twa. Mo pou vinn dir twa, se avan Isha. Ler Isha kot Wazoukhana, mo zwenn li. Mo dir, Zoubair, si mo ti enn kapon la, mo fini gagn per la. Li dir mwa, mo pa kouma twa, mwa. Mo al lwe lasal koze, mo pou vinn koz ar twa. Mo prepar, mashallah. Bay Zoubair pou vinn koz ar mwa. Alor, finalman, finn ena enn bager dan lekel ti ena li e frer Moujahid. Zot demann mwa pou vinn, sepa, zot kapav vini dimans prosin. Zot finn vinn kot mwa le 9 oktob 2016, dan Madrasa As-Salafia. E kouma koumanse, misie akter la, li dir, Sabir, ki problem ar mwa? Li demann rankont dan Masjid Camp Chapelon kouma mons, mo pa kouma twa, mwa, mo ena kiksoz pou dir twa. Kan li vinn dan Madrasa Salafia, Sabir, ki problem ar mwa? Mo dir, me pa sa, sa. Pa sa, pa sa langaz la, to'nn dir mwa to ena kiksoz pou dir. Li dir, non, pa sa. La mo premie erer, mo ti bizin dir, to kone, be sorti la ale. Sa mo premie erer la. Mo ti bizin dir, to kone, sorti la ale, mo pa pou resevwar twa. Me, alhamdulillah, ena bon dan nou. Li dir, ok, to pe vir boul, asize, nou manze, bwar, mo dir twa. Alor, mo'nn koumans dir li sertin pwin ki mo pa trouv, mo trouv li, mo pa dakor ar li. Li demann pou vinn dir mwa ki li pa dakor ar mwa. Kan li vinn kot mwa, li vir boul. Alor, mo'nn dir li, nimero 1, Zoubair, se twa ki finn koumans sa lager la, par konsider nou madakhila, to finn defann Ikhwan, to finn invit ver ISIS, to res averti kont nou, to res averti kont nou. Alor, kan inn ariv lor pwin ISIS, kan inn ariv lor pwin ISIS, Zoubair, li zis fer mwa konpran ki mo'nn fer erer, li pa'nn fer referans a Leta Islamik de Abu Bakr Baghdadi, li'nn fer referans a Leta Islamik de Zahran Alloush. E kouma li'nn koze, so frer Mujahid inn koze, inn azout so bout, e zot inn demann mwa, be al verifie. Alor, dan sa moman la, mo trouv ki li inposib li sa kiksoz la. Me mo dir, ok, lefet ki nou pe manze, bwar, koze an bien, kom kamarad, kom frer. Mo dir, ok, mo pou verifie, mo pou al verifie. Nou tom lor enn akor, be, mo pou al rakont lepase, to pou al rakont lepase, mo dakor, to pa dakor. Be, nou tom dakor lor seki nou dakor, e apartir sa, nou pou gete ki linite nou kapav fer antre nou. Kisannla ki pou ekrir lor la? Li dir, li pa konn ekrir, li pa kapav ekrir. Sa bien ekrir li to mem. Ok, mo pou ekrir. Mo pou ekrir. Kan reynion inn fini, mo'nn koumans premie zafer, savedir, sa piti la, li'nn invit ver ISIS, oubien to'nn met enn tas lor li, li'nn invit ver ISIS. Sa pe manz mwa. Alor, mwa, mo'nn al fer mo resers. Kan mo'nn al fer mo resers, mo dir, non, to'nn vinn koulout mwa avek enn kouloutwar. To'nn vinn koz manti ar mwa, pou vinn fer mwa krwar ki se pa Abu Bakr al-Baghdadi, se Zahran Alloush. Lamem la, mo'nn fini trouv enn dimoun koumsa enn manter, ki pou dir lor li. Pa fer nanye. Mo'nn koumans ekrir bann pwin ki mo trouv mwa diferan avek li. Mo'nn anvway li sa, e dir, le 6 novam 2016, mo'nn anvway li enn mail, enn dokiman de 77 pwin, 77 pwin ki mo trouv problem avek li, diferans ant mwa avek li. Le 6, le 9, finn ena enn konversasion ant mwa avek li. E la, not sa pwin la. Li dir mwa pou zwenn. Mo dir li, mo bann frer Louda, mo pa kontan zwenn boukou. Mo bann frer Louda, ki zot dan mo leker e mo dan zot leker. Me zwenn perdi letan, mo pa sa. La mo dir li, not sa kiksoz la. Seki mo'nn avoye la, nou travay apartir sa, seki to pe trouv mo pe fer erer, koriz mwa avek dalil, prev, ziska ki nou tom lor enn konsansis, oubien nou trouv nou pa pou kapav vinn enn. Li dir, ok, mo pou call twa. Mo pou call twa. E dir la nou, novam 2016, novam 2016, Zoubair inn al enn sel ale ziska ki finn ariv zanvie 2018, le 27. Mwa, mo'nn avoy enn mail. Mwa, mo'nn avoy enn mail. Zoubair, ki'nn arive to linite la? Li dir, mo ti krwar nou pa pou, to seki to'nn avoy mwa, lot, lot, lot. E li dir, dan lafin sa mail la, le 28, li reponn mwa, mo pou demann twa pou resend mwa dokiman ki to ti anvway mwa la, e inshallah, avan avril, nou bizin organiz enn rankont. Vedir, dokiman ki mo'nn anvway li 14 mwa de sela, ki vedir mwa? Reavoy li, mo'nn reavoy li, e finn ena bann mail ant mwa avek li, li pe dir mwa, amenn Ehsan, le 1er mars, le 4 mars, le 5 mars, amenn Ehsan. Ehsan so prezans inportan, Ehsan so prezans inportan. De lot kote, le 3 mars, li dir mwa, mo ena enn frer onorab, li osi pou intervenir de mo kote. Alor, mwa, Ki mo'nn al fer dan sa rankont la? Sa se pli gran kestion. Ki mo'nn al fer dan sa rankont le 18 mars 2018 dan lakaz Zoubeir? Alor, kan mo'nn fini anvway li enn dokiman 67 pwin, li travay lor la? Li travay lor la? Li pa'nn travay. Parski ziska dernie, li dir mwa, wi, li pa'nn travay. Mo kone li pa'nn travay. Lot, li pe dir mwa, amenn sa, amenn sa, li pou amenn so frer. Me mo pe trouv ki li, li perdi direksion. Li perdi, nou fini tom dakor, mo'nn fini donn twa 17, 77 pwin pou nou travay lor la, se nou bizin travay lor la. Donk, mwa, ki mo'nn al fer dan sa reynion la, mo'nn al pou dir li, be Zoubeir, nou fini tom dakor lor 77 pwin ki nou pou travay lor la, nou travay lor la. Sa se, alor, ki mo'nn al fer la, alor, reynion la, kan finn ena le, bouz sa, parski ena 17:56, BZ 13. Le 18 mars 2018, mo'nn zwenn Zoubeir e sa rankont la finn tourn lor trwa pwin, finn tourn otour trwa pwin. Enn premie, listorik de sa rankont la, ki mo'nn rakont zot enn tipe, lobzektif de nou rankont, enn trwaziem pwin, lakestion de Zahran Alloush e ISIS. E ISIS. E tou dimoun inn trouve. Okontrer, mo pe leve, mo pe ale, ena dir sa, li pe sove. Tou dimoun inn trouve. Kan inn ariv lor kestion Zahran Alloush, ISIS, mo pa pe dakor pou koz lor la. Mo pa pe dakor pou koz lor la. Kifer? Parski le 28, vedir, kan mo'nn avoy li sa, mo'nn dir li nou pou zwenn, dir wi. Sa, le 28, mo'nn anvway li de dokiman. Le 28 zanvie, kan li dir mwa nou pou zwenn, mo'nn anvway li de dokiman. Enn dokiman ki mo'nn ekrir avek nef prev, e apre mo'nn azout ankor 10 prev. Enn 10 prev, wi, mo'nn anvway li nef prev, nef prev, Zoubeir, to'nn koz manti ar mwa pou dir ki to pa ti fer referans a leta de Abu Bakr Baghdadi, to'nn fer referans swadizan a leta de Zahran Alloush. E ankor enn dokiman mo'nn avoy li, lor bann akizasion ki zot mete lor nou, swadizan nou, nou vey zafer dimoun. Nou, nou vey zafer dimoun. Alor, kan inn ariv lor sa pwin ISIS la, mwa, mo'nn fini anvway li sa, li enn manter. Mo pa'nn oule koz sa, kifer, wallah, mo'nn dir, si ant mwa avek twa, to rekonet to erer, demin to pe gagn pou servi Zahran Alloush so nom pou to blansi twa opre lapolis, ki non, zame to ti ISIS, zame to ti enn pro-teroris, pe pa enn problem pou mwa. Akoz sa, mo dir sa, Zoubeir, li dan to dezavantaz, Zoubeir, nou pa koz sa, mo pa vinn pou sa. E mwa, Allah inn fer mwa bliye sa ler la, ki li ti vini dir mwa, nou pou koz sa. Lerla kan li montre mwa mail la, mo dir, asiz an plas. Li ouver, mo ti fini dir mo koz la, mo'nn bliye sa ler la. Sa ler la, wallah, mo'nn bliye. E Allah inn oule mo'nn bliye, ena xeyr ladan. Ni mo'nn lir, avan mo al zwenn li, ni mo'nn zwenn sa dokiman 77 pwin ki mo pe al la, parski mo kone nou pa pou koz lor la. Li pe dir mwa, Nissan, so frer, Zebaki, nou ena 17 pwin pou koz, 77 pwin pou koze. Ni mo'nn lir sa, ni mo'nn lir dokiman ki mo'nn anvway li, mwa, mo'nn ekrir 14 mwa de sela. Mo pa'nn lir parski nou pa sipoze koz lor la. Alor, kan li pe persiste e li dir mwa, mo'nn met enn akizasion lor li. Mwa, dan sa ler la, mwa, Sabir met enn akizasion lor li. Ki akizasion? Kouma li kapav demanti sa dokiman ki mo'nn ekrir, to enn manter? Li zis dir mwa, mo bann mo, non, mo ti fer referans a ISIS mem, mwa. Mo ti invit ver ISIS mem, mwa. Get, konpran bien, ena dimoun, enn bann ti lespri, pou vinn diskit lor eski gagn drwa servi lemo ISIS, pa gagn drwa servi lemo ISIS, lemo ISIS kan inn koumans servi, kan pa'nn servi, sa nou pa pe koz la. Nou pe koz bann ki'nn vers disan dimoun, bann ki'nn gat jihad dan Lasiri, bann ki'nn kit larme Bashar al-Assad pou touy bann moujahid, nou pe fer referans a sa bann la, e se sa bann la mem ki pandan 26 mwa ou plis, 26 mwa, seki nou aprev. Sinon, li pena okenn tras prev, li pena okenn tras, li enn dimoun ki pena lonbraz, li. Me Allah Rabbul Alamin, kan ena pou devwal enn dimoun, li pou devwal li. Souye mem kouma to oule souy to bann tras legarman, me Allah Rabbul Alamin, kan pou trap twa, pou trap twa. Alor, leziz dir mwa, ki non, mo ti azis mwa. Twa ki mal konpran, Zahran Alloush, nou'nn koz sa kan koze Lasiri, jihad dan Lasiri. Zot pou trouv li, e zot gete, al reget li. Sabir pa pe dakor. Lor 48e minit, inn koz sa. Ziska lor 108 minit. Mo pe dir, Zouber, zour Kiyama, zour Kiyama. Alor, mwa, dan sa ler la, koumadir, mo pe rod enn kiksoz pou mo apiye. Mo pa pe trouv nanye, mo pa pe rapel. Wi, setadir pou mwa, Zouber ti vinn nie ki li ISIS, me la li pe dir li ISIS. Mo pe rod ki kiksoz ki mo kapav apiy lor la, mo pa pe rapel parski li konn tre bien, so kamarad konn tre bien. Ni ti filme, ni ti anrezistre. Ni ti filme, ni ti anrezistre. Alor, mwa, seki mo pe dir la, mo pe dir la. Bazan lor gete, lor seki mo pe rapel. Zouber, dan sa moman la, li pe dir gete, bazan lor seki li pe rapel. E li, fason ki li apiy sa, e li pran non Allah, mo'nn rekile, mo'nn rekile. Ziska ki mo dir li, be si kouma mo prezant mwa, eski si mo ekrir enn dokiman, enn manter, si li pa koumsa, ok. E mo prezant mo eskiz. 48e minit, mo pa pe dakor. Kan koze la pe koumanse, 118e minit, mo pa pe dakor. Mo dir sa, Zouber, zour Kiyama. Li dir mwa, zour Kiyama. Subhanallah. Mo res trankil. Korek. Nou resi tom dakor, ok, nou pou travay lor nou 77e, lor 77 pwin la, nou pou kontign travay. Mo rant lakaz. Kouma mo rant lakaz, zis avan Asr, madam, mo bann zanfan, ki inn arive? Mo dir li, li'nn rekoz manti ar mwa, kouyon la. Li'nn rekoz manti ar mwa, sa boug la. Mo pe ankor pe koze, mo al rapel, mo al rapel ki kan ti ena sa reynion la, pa ti pe anrezistre, pa ti pe filme, Sabir ti pe pran not. Parski li vinn kot mwa, mo'nn pran not, mo pe ekrir, sa mem kaye mo ti pran not kan mo ti ena rankont avek bay, kouma, Javed, e kan mo ti ena rankont avek Adil, sa mem kaye la sa. Kan mo pe koz ek mo madam, ek mo zanfan, zis avan Asr, mo al rapel sa kaye la, dan enn kwin, mo al rod li kan mo ouver, mo'nn gagn seki mo deza krwar ladan, ki Zouber pe koz manti ar mwa. Zouber pe koz manti ar mwa, ki swadizan li ti dakor ki li ISIS. Zahran Alloush finn mansione kan ti pe koz jihad dan Lasiri. Asar, mo pe al Asar avek frer Iliad dan loto. Mo al rapel enn lot kiksoz. Kan ti ena program kont Adil, ti ena diskision lor Facebook, ti ena bann mourid, de frer, de Zouber ki al mont bisiklet ansam petet. Zot ti fer enn comment. E mwa, kan mo'nn konn sa, bann la avoy mwa, mo ti dir, save sa, nou pou servi li sa. Save li, nou pou servi. Kan nou pe al Asar, mwa ek Iliad, nou pe koz sa, mo'nn rapel, be wi, ena sa de comment la osi. Kouma Asar fini, mo rant lakaz, mo al rod sa de comment la, exakteman. Li pe prouv mwa ena rezon. 4 er 43. Pa mem 1 er tan 40 minit depi ki mo'nn sorti dan so lakaz, 4 er 43, avoy enn mail, Zouber, nou aret tou. Nou aret tou par la mem. Alor, sa se konsernan enn premie parti de mo explikasion. Kifer finn ena kasir, kifer pa finn ena enn kontinite, se parski mo'nn trouv li enn manter. Mo'nn dekouver ki li enn manter. Aster, nou deziem, o deziem parti de mo explikasion, se, savedir kouma to kapav prouv ki Zouber inn koz manti ar twa dan sa moman la? Kan mo pe anvoy Zouber mail, dan sa moman la, mo ti ena sink prev. Kan mo pe anvoy li mail, dan sa moman la, mo ti ena sink prev. Li, ki li ena kom prev la, li? Mo pe rapel. Mo osi, dan sa moman la, mo pe rapel lekontrer mwa. Selman mwa, kan li'nn koz, koumadir, li ena konviksion, li ena yakin, Kan li'nn pran nom Allah antan ki enn mu'min, enn ki krwar dan Allah, to'nn pran nom Allah, mo'nn rekile. Mo'nn rekile. E li'nn apiye, kan li'nn trouv sa bien, kouma dir, pa pe debout lor so lipie, li'nn pile, li'nn kraze. Alor, kan mo pe anvway li sa mail la, dan sa moman la, mo trouv mo ena sink prev. Mo memorizasion, seki mo pe rapel, seki to pe rapel, mo osi mo pe rapel. Deziem, mo konpreansion. Trwaziem, sa kaye la. Kat, sink, sa de komet la. Answit, mo'nn koumans travay lor la. Zordi, mo pou prouv ou, bazan lor 18 prev. Bazan lor 18 prev ki Zoubeir inn koz enn gro manti. Alor, kan ou pou get dan sa, kan ou pou get lor YouTube, ou pou trouv ki rankont la inn terminn bien. Sa lame ki bay Xavier mete dan lame Zoubeir, Zoubeir inn trap lame Xavier, inn terminn bien. Zot tou pe trouve, be, pou ena enn kontinite. Kouma dan pa mem dan 1 er tan 40 minit, Xavier inn kas lakor. Li pa enn kiksoz ki, kouma dir, li sonn normal. Sinpleman, akoz de sa kasir la, se dan mo lakaz, oktob 2016, li vinn dir mwa, zame mo al zis mwa, mo pa al zis mwa. Dan mars 2018, mo al zis mwa, mo al zis mwa. Me mo fer tawba, apre nou pou koz la. Mo ti al zis mwa pandan 26 mwa, mo ti al zis dan sa pei la, mwa. Sa mansonz la, kan li met mwa, kouma dir, mwa, kan mo'nn anvway li sa dokiman, le 28 zanvie, mo'nn anvway li sa, pou mwa, enn dokiman irefitab. Pena enn papa kikenn kapav demanti sa. Kan mo'nn ekrir sa dokiman la, mo'nn anvway li, Zoubeir, to'nn koz manti ar mwa, pena papa kikenn kapav demanti mwa sa. Alor, dan sa reynion la, kouma dir, lexanp, setadir, mo'nn met li anfas dan enn batiman ki mo pe kone li, li'nn gagn sok. Li pa ti krwar sa bien pou met li anfas dan enn batiman parey. Irefitab, mo dokiman. Li zis dir mwa, to mont batiman lor terin ki pa pou twa. Mo nowhere la, mwa. To mont. Mwa, pou mwa, mo klas avek li, seki ete, to vinn koz manti ar mwa. To pa al zis, ala prev, nef prev, e mo'nn azout ankor enn 10 prev, to ti al zis twa. Kan mo'nn montre li sa, li dir, wi, mo ti al zis mwa. Kan mo dir to pa al zis. Pou mwa, li met mwa, kouma dir, dan enn lot lemond, dan enn lot lemond. Lerla mem ki ena plas, li paret ki li ena rezon. Par exanp, li apel sa bien, to, mo ti dir, atann, mo pa al zis, to kontigne pik mwa al zis. Bazan lor so fos version, li paret li ena rezon. Me sa, li ti fini dir twa li pa al zis, to kontigne pik li al zis. Me mwa ki fer, me si nou al lor vre, mwa mo version ki vre, ki fer mo'nn kontigne pik li al zis, ki fer? Parski kan li vinn kot mwa oktob 2016, li vinn pou dir mwa ki ete, zame mo ti al zis mwa. Zame mo ti al zis mwa. Akoz sa ki mo'nn kontigne pik li, ki li al zis. Alor, nou get enn tipe Zoubeir, kouma li pe koze, e kouma nou pou montre so mansonz avek bazan lor nou explikasion. Zoubeir. Mo'nn koze dan sa lemwa, zame mo'nn fer referans a Zahran Alloush, mo pa ti ankor konn Zahran Alloush mem sa lepok la. Korek? Kan mo'nn dir twa, ki mo'nn dir twa, kot twa laba dan vil, mo'nn dir twa koumsa, Xavier, eski to konn Zahran Alloush? Zame, sa mo imazine mwa, zame mo'nn dir twa ki sa koz ki dan Terre Rouge la, sete leta de Zahran Alloush. Dayer, Zahran Alloush pa'nn fer okenn leta dan Lasiri. To konpran? Lerla mo'nn al dir bann moujahid, mo dir, kan nou ti al kot Xavier, eski mo ti dir Xavier koumsa sa leta ki, parski nou dan dout ladan. Mo dir, pa ankor mo'nn dir twa sa, pa enn erer, mo mal konpran. Me eski mo dir la, mo dir sa bien, kan ankor mo ti fer dan ger, oubien mo ti fer Zahran Alouche? Ah non. Zame. Nou dir li, al fer resers lor Zahran Alouche. Mo ariv ISIS, mo trouv enn problem, to'nn flag ISIS, to'nn invit ver ISIS. Kan mo ariv la, kote aster mo osi, to pe met mwa an dout. Koz Zahran Alouche inn leve. Kifer sa koz, kifer Zahran Alouche so koz inn leve? Parski mo konpran, sa bien, to'nn fer erer anver sa piti la. To'nn pas sa piti la pou inn invit ver ISIS, e ki anverite, li pa'nn invit ver ISIS, inn invit ver Zahran Alouche. Alor la, Lerla koze inn kontigne vinn lor jihad dan Lasiri. Dan mo ti vinn zwenn twa. Wi. Kan nou koz lor ISIS, la nou koumans koz lor jihad dan Lasiri. Eski ena jihad, pena jihad? Nou pa rant boukou lor la. Allah konn meyer sa bien. Allah konn meyer, to bien dir twa. E ziska ler mo sagrin ki fer to pa'nn anrezistre sa. Parey mwa, mo sagrin ki fer mo pa'nn anrezistre, ki fer mo pa'nn anrezistre reynion ki mo ti la, e sa nou avoye, mo sagrin. Nou pa'nn koz boukou lor jihad dan Lasiri, en. Nou pa'nn koz boukou, kestion la inn leve, mo pa pe rapel si pa mwa oubien Moudjahid ki nek dir sa non la, Zahran Alouche, lerla to'nn pran sa. Mo prepar sa, bazan lor rankont ki ti ena ant mwa avek twa lakaz kot mwa. Koze Zahran Alouche inn leve, selman sa zour Qiyama nou pou trouv li, ena twa, ena Moudjahid. Mo pe aksepte li. Koumadir, zot zis pran sa non la, e mwa, mo al krwar ki to vinn pou defann twa lor pozision ISIS. Lerla ki mo al prepar sa, mo dir non, be to manter. Mo dir non, to pa ti pran sa non la pou defann to pozision ISIS, to pran sa, se pa lor kestion jihad, se pa dan Lasiri, se pa lor sa pwin la ki non Zahran Alouche finn leve. Alor la, inn kler pou mwa ki Eski, anefe, mo dir vremem mo ti koz manti, vremem mo dir, vremem mo ti dir, we, Dawla Zahran Alouche la, right? Me eski, kisannla dir twa lafreyer pou lapolis lor mwa ki fer mwa fer sa? Alhamdulillah. E mo konsey zot, kan zot fini get li, mo pa'nn pran lor mo video, mo pran lor pou limem. Zot real get fim la, inshallah, li pou paret pli zoli e zot pou pli konpran. Alor, nou koumanse, bann frer e bann ser, 18 prev Zoubeid enn manter. Premie prev, se mo konpreansion. Mo konpreansion, alhamdulillah, faver Allah lor mwa, Allah pa'nn kre mwa bet, Allah finn donn mwa mo par de konpreansion. Li difisil, difisil, si nou pa pou dir inposib, zis akoz ki mo enn imin, to vinn koz jihad dan Lasiri ar mwa, mwa, mo al konpran ISIS. Li difisil, difisil, si nou pa pou dir inposib, ki to vinn koz enn koze ar mwa, dan enn vale, mwa, mo fer enn koustik, mo al dan enn lot vale, mo al konpran sa dan enn fason diferan. Donk, kan Zahran Alouche, so non finn et site, kifer linn et site? Mo pe konpran mwa dan sa ler la, to'nn konpran sa, to'nn sit sa non la pou defann twa, pou dir ki zame to ti ISIS. E seki prouv sa, seki prouv sa, dan sa rankont la, seki zot trouve la, Zoubeid pe dir Zahran Alouche, zame li ti mont, li etablir Leta Islamik dan Lasiri. Me si to ti vinn dir mwa sa, Zahran Alouche, li pena nanye a fer avek Leta Islamik. E ISIS, Leta Islamik, we, de kitsoz, koumadir marsan pistas, mekanisien loto, mo al konpran, koumadir marsan pistas kom mekanisien loto, difisil, mo garson. Sa to pe roule pas pou sa bien, koumadir ki enn inbesil. Dan sa moman la, mo pa pe aksepte mwa, me selman, koumadir, mo pa pe kapav, mo pa pe trouv mwa, mo kapav dibout lor kitsoz pou dir twa. Donk sa se premie prev, to enn manter, parski mo konpreansion dir mwa, kan to finn sit mwa sa non la, to finn sit mwa sa pou demanti ki to ti ISIS. Deziem, se mo memorizasion. To pe rapel, mo pe rapel. To pe rapel, mo pe rapel. E sa, sa li, Imam Muslim, li ena chek ek Imam Bukhari. Imam Bukhari, non, zame. Masha Allah. Koumsa, Kouma dir, mwa, enn dimoun ki, kouma, napa konpran nanye, mo pa memoriz nanye. Donk, sa se deziem kiksoz. Vedir, si to pe dir to pe rapel, si mo pe rapel, e li, ki li pou kapav amenn kom prev la, li, so rapel avek so kamarad ki pe rapel, se zis rapel. Me to rapel, li konfronte par mo rapel. Mwa osi, mo pe rapel lekontrer. Kouma twa to kapav dir to ena rezon, li, li dir, wi, non, ala, zour kiyamat, nou pou kone tousala. Mwa, dan sa ler la, mo res trankil. Me aster mo dir twa non, mo memorizasion, malgre ki kan sa koze la pe leve la, le mars 2018, se apre konbien? Apre 16 mwa. Apre 16 mwa. Sa dokiman ki mo ti ekrir li, manti la, fini apepre 15 mwa ki mo ti ekrir li sa. Donk, deziem, se verifie, se memorizasion. E mo rapel bien, mo rapel bien, kouma Zouber inn pran sa non la, se so kamarad ki kontign koze. Li pa koz boukou, li. Li pa koz boukou, lot la inn koze. E zot dir mwa, Sabir al verifie. Sabir al verifie. Konpran bien, dan lakour, get kouma pou maye la. Me kan ou dir enn dimoun al verifie, mo pou al verifie enn kiksoz ki mo pa'nn fer erer lor la, oubien Sabir al verifie Zahran Alloush. Kifer pe dir mwa verifie Zahran Alloush? Al verifie sa tas ki to pe mete lor Zouber ISIS la, non, li pa ti invit ver ISIS li, li ti invit ver Zahran Alloush. Donk sa mo ki zot servi la, li pa pou kapav dir mwa, non, pa ti servi sa. Al verifie, li dir al verifie. Alor, kan nou get sa, nou trouv ki an verite, memorizasion, se enn prev. Trwaziem, se, e sa, si nou ti bidati, mo ti bann frer, fer takbir. Fer takbir, bann frer. Allah Rabbul Alamin, li napa pou les laverite tonbe. Li napa pou les laverite tonbe. Dan sa moman, dan so lakaz, mo pa'nn rapel tousala, mwa. Apre, kan mo pe reget fim la, mo pe reget fim la dan mo latet. Kouma li'nn sit le nom de Zahran Alloush? Ou kone ki mo dir li la? Mo dir li, be, Kourashi. Kourashi. Li dir mwa, Zahran Alloush osi Kourashi. Zahran Alloush osi Kourashi. Vedir, ki'nn arive la, la? Li pe pas kisannla? Zahran Alloush Kourashi pou ki ete? Abu Bakr, Abu Bakr Baghdadi Kourashi. Vedir, ki koze nou pe koze la? Kan mo'nn poz sa kestion, ki fer mwa, kouma li sit Zahran Alloush, mo dir, be, Kourashi. Li dir mwa Zahran Alloush, li Kourashi. Ki fer? Nou pe koz jihad dan Lasiri la? Oubien nou pe koz ISIS? Dir mwa. Ki nou pe koze? Nou pe koz ISIS. Nou pe koz Leta Islamik. Sa se trwaziem prev, fer takbir, bann frer, dan leker. Katriem. Kan nou retourn ver listwar ki mo'nn rakont ou, li'nn vinn dan mo lakaz kom enn, li'nn demann rankont kom lion. Kan li'nn rant kot mwa, li vinn mouton. Ki li dir mwa? Sabir? Ki zafer? Ki problem ena? Kisannla pe abord, pe elabor bann pwin? Dir mwa. Sabir oubien Zouber? Dir mwa, dan rankont dan madrasa, kisannla ki pe koze la? Sabir oubien Zouber? Sabir. Sabir pe koze. Ki bann pwin mo trouv ki mo pa dakor avek Zouber. Alor, mwa mo pe dir, mo pa'nn lev koze Lasiri, jihad Lasiri avek li. Mo pa'nn lev koze jihad dan Lasiri avek li. Kifer? Premie, parski jihad dan Lasiri, ena de lang ki nou get li. Enn, sa bann ki vinn plore zordi, ena pe dir mwa, to pe al koz, to pe al fer program, to frer inn koz manti, to pa pe sagrin, bann frer pe mor laba dan Lasiri, inbesil. Par mo fatwa zordi ki bann frer dan Lasiri pe mor? Par mo fatwa zordi ki bann ser dan Lasiri, zot dan sa kondision la, se par fatwa Zoubeid e so bann sanblab. Lakoz sa bann la ki disan pe verse dan Lasiri. Kan nou get jihad dan Lasiri, ena de lang. Enn, pa ti bizin koumanse, dan lot lang, kan fini koumanse, ki bizin fer? Bizin defann. E sa, pena personn ki pou dir lekontrer. Koze jihad dan Lasiri, si mo ti abord sa, mwa ki pe abord size la, mwa ki pe abord bann pwin nimero 4. Mwa ki pe abord bann pwin, si mo ti pou koz jihad dan Lasiri, ki mo ti pou dir li? Mo ti pou dir li, Zouber, to fer erer, to pe insit bann zenes Moris, bann zenes dan Moris pou avoy zot dan Lasiri pou al fer jihad. Mo napa ti pou lev pwin ki pwin. Eski ena jihad dan Lasiri oubien non? Dan sa kontex ki mo pe koz ar li, si mo ti pou koz jihad dan Lasiri, mo ti pou dir li to pe fer erer anvway zenes dan Lasiri. Koze Zahran Allouch ki vinn fer isi? Li pa rantre. Koze Zahran Allouch, li napa rantre. E mo pa, inposib mo koz jihad dan Lasiri, ena pena, kan mo konn tre bien, selman li pa kit tras li. Ena trwa klip lor YouTube ki'nn refit Pir Bhai lor jihad dan Lasiri avek, apele, ena li la. Ena trwa klip lor YouTube. Pa kone kisannla inn dir sa, se bann la ki'nn dir. Apre, mo dir, sa bien ki prev to ena. Korek. Alor, mo konn tre bien, mwa, ki zot amenn fatwa, lot konsernan jihad dan Lasiri. Donk, mo katriem pwin pou dir ki to pe koz manti, se mwa ki pe abord bann, mwa ki pe sit bann, elabor bann pwin, mo pa'nn koz koze jihad dan Lasiri. Si mo ti koz jihad dan Lasiri, mo ti pou dir twa, to pe fer erer anvway zenes dan Lasiri, mo pa ti pou dir twa, eski ena jihad dan Lasiri oubien non. Dan sa kontex ki to pe fer erer anvway zenes Morisien dan Lasiri, dan sa kontex la, non Zahran Allouch rantre, pa rantre? Li pa rantre. Li pa rantre. Sinkiem pwin. Mo version li pli lozik. Mwa, mo version se, non d'enn dimoun finn et site, Zahran Allouch. Anverite Allouch, Allouch, apre kan mo pe fer mo bann, mo apele, bann resers, se pa Allouch, Allouch, se Allouch, ena enn shadda lor lam la. Me nou al lor Allouch, Zahran Allouch. Alor, dan enn reynion dan mo lakaz, oktob 2016, non de Zahran Allouch finn et site. Si nou poz kestion, kifer sa non la finn et site? E mwa, kan mo pe dir laba, to ti bizin demann mwa sa ler la mem. Apa, sa pe montre ou, vedir se enn dimoun ki vinn avek mansonz. Donk, si nou dir, non d'enn dimoun finn et site, non d'enn dimoun, Zahran Allouch, se non d'enn dimoun. Nou ena isi Abu Bakr al-Baghdadi, nou ena isi jihad dan Lasiri. Ale, mo dir ou zwe sa zwe la. Pous non Zahran Allouch, Abu Bakr al-Baghdadi, jihad dan Lasiri. Non d'enn dimoun, kot ou pous li? Kot ou pous li? Abu Bakr al-Baghdadi. Vedir, mo version li lozik. Kan pe koz enn dimoun, leta de Abu Bakr al-Baghdadi, li dir, ah non, pa leta de sa dimoun la, se leta de sa lot dimoun la, seki apel Zahran Allouch. Donk, sa koze la, li, vedir, li kler. Sa sinkiem pwin, se mo version li pli lozik. E dan sa klip la, seki nou fek gete la, get ki Zouber dir konsernan Zahran Allouch, de kiksoz. Limem, pa mwa ki pe dir. Limem li dir, nou dir, mwa li pe dir mwa, Sabir, eski to konn Zahran Allouch? Nou dir li al fer enn resers lor Zahran Allouch. Savedir li ek Moujahid pe dir mwa, Sabir, to konn Zahran Allouch? Sabir, al fer enn resers lor Zahran Allouch. E ba, ki vedir sa? Kifer mo bizin konn Zahran Allouch? Ki resers mo bizin fer lor Zahran Allouch? Vedir, koze la, se pa finn vinn kouma twa to pe explike. Nimero 6, nou dir sa non la, si nou pran Zahran Allouch, so non, e sirtou kan sa zafer Al-Qurashi la, e tou sa la, anverite, Al-Qurashi, se zis enn mansonz. Anverite, Zahran Allouch, li pa Qurashi. Li pa Qurashi. Se zis ki sertin so bann swiver finn dir li Qurashi. Alor, kan nou get Abu Bakr al-Baghdadi al-Qurashi, e lot kote Zahran Allouch al-Qurashi, vedir, non la, li ase kler ki li finn vinn servi sannla pou pas li kom lot la, la. Lot pwin ankor, bann frer, nimero 7, pou prouve ki li enn manter. Kan mwa ki pe elabor bann pwin, mo dir li, Zoubeir, to servi leterm madakhila kont nou. Li'nn avoue. Li'nn avoue, wi, mo'nn servi. Konpran bien. Si parey kouma, kan mo'nn dir li Madakhila, li'nn avoue, si parey koumsa, kan mo ti dir li ISIS, li ti avoue, kiksoz la ti pou kler, ti bizin kiksoz kler dan mo latet. Me kan mo'nn dir li Madakhila, li'nn avoue, wi, mo aksepte ki mo'nn servi sa term la, si mo pa kone si ankor Madakhila ankor enn sek oubien non. Li'nn aksepte ki li'nn servi sa pwin la. Answit, kan inn ariv ISIS, non Zahran Allouch finn et site. Kifer finn et site? Alor, li ase lozik pou konpran ki Madakhila li'nn avoue, ISIS ki li? Li pa'nn avoue. ISIS, li pa'nn avoue. Li zis dir mwa, to kone mo pa dakor ek ISIS. E sa, pena personn ki pe diskit. To dakor avek ISIS aster la oubien non. Be mem Bhai Javed ki lor kolinn ti dir, nou, nou pa konpran okenn langaz, nou, nou konpran langaz disan. To'nn vers disan, nou pou vers disan. Aster kan li vinn devan, pa lapolis, li vinn devan zournalis. Li dir, non, Siro Dawlat, mo ti pe dir. Li dir, disan mwa. Siro Dawlat. Be sa bann kalite manter la, tou dimoun kone. Alor, kan li finn avoue Madakhila, si li ti avoue ISIS, mo ti bizin konpran. Non, li pa'nn avoue ISIS. Li zis dir mwa, to kone, mo pa dakor ek ISIS aster. Me demin, Javed osi kapav dir mwa li pa dakor ek ISIS. Nou pa pe koz to dakor, to pa dakor, nou pe koz eski to ti dakor ar li oubien non. Pandan 26 mwa, to'nn fer propagand de ISIS dan sa pei la, oubien non. Nimero 8, konpran sa bien. Konpran sa pwin la bien. Zoubeir, zame li'nn dir ISIS. Zame li'nn dir Abu Bakr al-Baghdadi. Zame li'nn dir ISIS. Zame li'nn dir Abu Bakr al-Baghdadi. Pou la premie fwa, kan ou ki mars ar li, ou enn zelev ar li, petet dan sa reynion la, pou la premie fwa, ou tann li pe dir sa non ISIS, si pa Abu Bakr al-Baghdadi. Ki li ti dir li, dan novam 2013, li ti fer program dan Saad ibn Muadh, dan Masjid Saad, li ti dir de kiksoz. Konpran bien, sa pwin la pli inportan. Li dir de kiksoz. Premie pwin, bann moujahid dan Lasiri, zot etabli enn Leta Islamik dan bann rezion ki zot finn vinn o pouvwar. Deziem amir ki zot finn met alatet, li enn Kourashi. Zoubeir, dan novam 2013, li fer enn program dan Saad, li pa'nn dir ISIS, li pa'nn dir Daesh, li pa'nn dir sipa ki ete, li pa'nn dir Abu Bakr al-Baghdadi. Li'nn dir enn Leta Islamik, li'nn dir enn amir ki ete Kourashi. Mwa, mo'nn fer program zanvie 2016, se mwa ki'nn dir, Zoubeir, to pe invit ver ISIS, to pe invit ver Abu Bakr al-Baghdadi. Mwa ki'nn dir sa. Korek. An 2016 mem, aster Zoubeir, li, li'nn konn Zahran Allouch, petet atraver so enn frer. Li'nn konn li. Kan li pe konn li la, li pe konn Zahran Allouch, li pe gagn de informasion lor li. Zahran Allouch finn etabli Leta Islamik dan bann plas ki li finn vinn o pouvwar. Zahran Allouch, li enn Kourashi. Konpran bien. Eski li ti dir Baghdadi, eski li dir ISIS? Non. Li'nn dir Leta Islamik, li'nn dir ki ete Kourashi. Me sa Zahran Allouch, kan li pe konn li 2016, sa li pe konn li ki ete. De kiksoz konsernan li, li pe konn li, li'nn etabli Leta Islamik dan rezion ki li finn vinn o pouvwar, sa ve dir li pa ti etabli Leta Islamik, sipa ki ete, manter lor manter. E deziem, li enn Kourashi. Ve dir, rezon de so premie mansonz, li enn rezon pwin tro evidan, pwin manter, kouma dir, kan li'nn gagn Zahran Allouch, li'nn gagn kouma dir enn jackpot la li. Sa ve dir, kan mo ti dir twa mwa ISIS mwa, mo Zahran Allouch mwa. Kan mo ti ISIS, kan mo dir twa ISIS mwa? Kan mo dir twa Abu Bakr al-Baghdadi mwa? Ve dir, kan li'nn gagn sa Zahran Allouch la, li finn trouv, kouma dir, li kapav kasiet par deryer sa. E neviem pwin, li'nn koz manti avek mwa oktob 2016. Mo'nn prepar enn dokiman, nef prev ki li enn manter. Sa bann prev ki li pe dir, pa prev sa, pa fos, pa gete. Sa mem inn fer li galoupe, inn fer li avoue ki li ti ISIS selman. Mo'nn anvway li sa le 28 zanvie 2018. Le 28 zanvie, e nou pe fer rankont dan so lakaz le 18 mars, vedir apre 50 zour. Apre 50 zour. Si, koumadir, mwa, mo'nn fer erer dan sa dokiman la, kouma mo anvway li sa dokiman la le 28 pou prouv ki li enn manter, anplas ki li ti bizin fer? Anplas enn reaksion, se li ti pou dir mwa, be sa bien, ki mo'nn koz ar twa, Zahran Alloush, ki to'nn konpran twa? Li pa dir mwa nanye. Le 28, li pa dir mwa nanye. Apre 50 zour devan kamera, ki li dir mwa? Ah non, mo ti ISIS mwa. Twa ki'nn mal konpran sa Zahran Alloush la. Donk, sa 50 zour ki li'nn res trankil la, li prouv ki ete. To ti dan enn preparasion, pe prepar briani mansonz. Pandan 50 zour, li ti pe prepare, oubien li'nn fini kone, vedir, pou vinn, li pou servi sa, kouma li pou devir sa dan sa rankont la. Alor, sa laps de tan la, li dir kiksoz. Deziem, se lor la ki mo finn kapitaliz lor la plis sa. Deziem pwin, se mo kaye. Kan mo'nn fer foto sa, zis ant mwa avek Allah, pena personn ki pou kapav dir, oh, mo'nn azoute avan, e kan mo'nn retourn depi reynion la, mo'nn al azout kit pwin ladan. Sa, swa ou krwar mwa, swa ou pa krwar mwa. Me sa, ant mwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kaye la, mo pa'nn tous li ladan, kouma li ete. Zot pou trouv Sunday, 09 10 2016, 20h30. Lobzektif, Sabir pe ekrir, eklersi sertenn kiksoz. Pwin, Sabir eklersi sertenn pwin a Zouber. Li enn vie li lor mwa la. Sabir pou eklersi. Nimero 1. Dapre Sabir, Zouber ki'nn koumanse an konsideran kom Madakhila. Nimero 2, Ikhwan. Nimero 3, ISIS. Ki ena lor mem laliny? Zahran Alloush. Ena Zahran Alloush. Donk, sa kaye la, Allah Rabbul Alamin finn fer mwa ekrir sa dan sa ler la, dan sa zour la. Vedir, pa ti ena anrezistre, pa ti ena filme. Mwa mem, mwa, mo'nn bliye sa. Kan li pe koz ar mwa, ler la, mo pa dir li, mo ti ekrir dan kaye, mo pa ti ekrir. Mo'nn bliye mwa. E se sa ki, kouma dir, permet li nou vinn ek sa nouvo mansonz la, ek sa deziem mansonz la, pou li, mo pa dekouver sa. Ena zis mwa ek li, ek so kamarad, ek so kamarad, li pou sey kote li, li pa pou sey kote mwa, li ase lozik. E kouma pou demanti sa? Kouma mo pou al demanti sa? Li pa'nn krwar pou ena sa kaye la. E lot kiksoz an pasan, kan mo'nn anvway li sa kaye la, sa kaye la, enn semenn li pa'nn dir mwa nanye. Enn semenn li pa'nn dir mwa nanye. Sa enn premie foto mo'nn anvway li. Enn deziem foto mo pa'nn anvway li, se kaye la, paz la o konple. Nimero 3, kan ariv nimero 4. Gete, to avertisman kont nou. To avertisman kont nou. Kot jihad dan laseri inn koze laba? Kot inn koz jihad dan laseri laba? Inn koze? Pa, non, nou pa ti koz, enn tigit mem nou ti koz la. Nou pa ti koz la boukou selman. Enn tigit mem nou koz la. Manter. Pa'nn koze lor la. Katriem pwin, nou koz lor to res averti kont nou. Donk sa se prev irefitab par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kan to ti vinn kot mwa, to ti vinn nie ki to ISIS, kan mo'nn anvway twa dokiman ki mo'nn may twa, to enn voler, to enn manter, to ti ISIS, twa to vinn koz manti. Mo dir, wi, mo ti ISIS mwa, zame mo dir twa mo pa ISIS. Twa ki mal konpran. Aster, 11em prev, se enn komanter de Bhai Mujahid, fevriye 2018. Fevriye 2018. Normalman, kan enn dimoun fer enn komanter, kisannla ki mie plase pou explik seki li'nn ekrir? Kisannla? Limem. Me akoz ki, kouma dir, enn akize, hein? Akoz ki li enn akize, alor, definitivman, dan sharia, so temwagnaz, li napa pou ena okenn valer. Nou get enn kout, fevriye 2018, ki li dir? Mujahid dir, lot kout Javed, MeToo, ISIS, fer program. Aster met fos akizasion san fondman. Inn tann enn koze san verifie, atake. Li dir, laenn dan zot leker, kokin Masjid Tawhid, sa, bon, pa sa. Nou etidie sa komanter ki Bhai Mujahid inn mete lor, kan nou pe dir Zubair ISIS. Ki li dir? Lot kout Javed, MeToo, ISIS. An dot mo, ki li dir? Javed, MeToo, ISIS. Zubair, non. Zubair, non. Deziem, met fos akizasion. Kan nou pe dir Zubair ISIS, ki ete sa? Enn fos akizasion. San fondman. Kan nou pe dir Zubair ISIS, ki ete? Pe akizasion san fondman. Inn tann enn koze san verifie, atake. Kan nou pe dir Zubair ISIS, ki ete? Nou zis tande, nou pe atake. Nou zis tande, nou pe atake. Vedir, ziska dernie ler, lekip Zubair, ki pe dir, zot ti ISIS oubien zot pa ti ISIS zot? Ziska dernie ler, zot pe dir, zot pa ti ISIS zot. Aster zot vinn zwe, non, lemo ISIS. Sipa Sheikh Rabi inn dir gagn drwa servi sa nom la oubien non. Oubien ISIS, kan li finn pran nesans, oubien pa pran nesans. Sa to pou gagn drwa zwe sove avek sa. Me pou selwi ki oule trouv kler, dapre Mujahid, dir ki Zubair li finn invit ver ISIS, se pe met enn fos akizasion lor li, san fondman. Se pe zis atak li san ki nou finn verifie. Vedir, se pe demanti ki Zubair ISIS. Aster nou gagn enn lot. Enn lot, nimero 12em prev, mem zour, Bhai Noor, enn lot kamwad de Zubair. Dapre li, dir li, to ti prezan dan SAD an 2013, kan Zubair ti flat ISIS teroris. Noor reponn, dapre li, an avril 2013, ISIS pa ti ankor kree. Avek laz, to ankor ti lespri mem, nek galoup lor parol de bann fasik san verifie. Vedir, dapre Noor, an 2013, kan Zubair pe koze dan Saad ibn Muaz, li ti fer referans a ISIS oubien non? Ki li pe dir? ISIS pa ti ankor kree. Ki li pe fer referans a ISIS? Li pa fer referans a ISIS. ISIS pa ti ankor kree. E li dir, avek la, bann ti lespri ki pe dir Zubair ISIS, e li dir bann ki pe dir Zubair ISIS, se bann ki pe zis galoup lor parol de bann fasik, bann ki pe dir Zubair ISIS, zot pe dir kiksoz san verifie. Alor, se sa kaye la, e se sa de komanter la, kan mo gagn, kan mo tien la, kan mo gagn li. Mo trouv ki an verite, se enn mansonz, enn manter. Lot, nimero 13em prev, se Zahran Alloush, kan nou pou lir lor li. Zubair pe vinn zwenn mwa an oktob 2016. Oktob 2016. An fevriye 2014, vedir 27 mwa de sela, Zahran Alloush pe dir ISIS Khawarij. 27 mwa avan ki Zubair pe vinn zwenn mwa, Zahran Alloush, li pe dir ISIS Khawarij. Le 25 desam 2015, Zahran Alloush mor. E kan li pe mor, sa linterval la, nou ena prev ki Zubair li ti ankor ISIS. Akoz mem ki dapre nou kalkil, 26 mwa li ti ISIS, e an verite, sa zis seki nou ena prev, sinon kapav 36 mwa. Desam 2015, Zubair ti ankor ISIS. Zahran Alloush inn et asasine. Zahran Alouche, li finn et asasine. Vedir an oktob 2016, kan Zoubeid pe vinn koz Zahran Alouche, an mwa, li pe vinn koz ki enn dimoun? Enn dimoun mor. Li pe vinn koze d'enn dimoun mor avek mwa. Depi kan nou pe get dat ki Zahran Alouche pe mor, desam ki ete? 2015. Sa dat la, Zoubeid ki ete la? Zoubeid ti ankor ISIS. Alor, si li pe vinn flat Zahran Alouche ar mwa, li pe vinn koz pozitif Zahran Alouche ar mwa, ki pozitif to'nn vinn koze, ki kan li pe mor, twa to ti ankor ISIS, e Zahran Alouche ti enn lennmi de ki ete? Enn lennmi de ISIS. Sof si li dir mwa, mo'nn vinn flat li, mo'nn vinn koz pozitif pou li, pou seki li'nn fer apre so lamor. Si li vinn dir mwa, wi, Zahran Alouche, to konn li twa, an zanvie 2016, ki li'nn fer, ki li pa'nn fer, la, mo pena repons. La, mo pena repons. Sinon, 2015, Zoubeid, to ti ISIS. E 17 mwa de sela, Zahran Alouche pe konbat ISIS, li pe dir sa bann lisien lanfer, sa bann ISIS la. Mo kestion, ki to'nn vinn koz ar mwa sa? Ki pozitif to'nn vinn koz ar mwa konsernan Zahran Alouche? Katorziem prev, se dan sa video ki ou finn gete la, li amenn enn rol. Li amenn enn rol, mem li amenn rol Imam Bukhari, inn al chek enn kout avek Imam Muslim, inn al chek enn kout Imam Bukhari. Eh, res la, res la, res la. Personn pa sorti, personn pa sorti, personn pa sorti. Personn pa sorti. Non, sa. Hein? Non, non, eh. Nou kontigne, nou kontigne, nou kontigne. E si zot sovaz, mo pa fer nanye. Bon, nou kontigne. Ah, pa zot tou pale. Antouka, bann frer gete, si bann la sovaz, pa dir kouma sovaz. Si bann la sovaz, pa dir kouma sovaz. Met, kalme zot, met lord, met pa fer bri. Wi, se sa, tou bann ki inn ekoute, vinn andan. Kalme zot, fer zot konpran, me pa. Ah, nou kontigne, nou kontigne. Sa bann, eh. Bann frer, demann zot bann frer. Ayo, papa. Get sa, dir boug la si li. Ale, korek, korek, ale. Nou gagne, nou gagne. Ale, ale, nou kontigne. Nou kontigne. Bann frer, res andan, res andan, pa sorti. Jai. Eh, sa pe prouv zot febles, pa fer sa, mo konsey zot. Nou kontigne, bann frer. Alor, sa, bann frer, nou kontigne koze, seki ena pou ekoute, ekoute, seki ena pa pou ekoute, pa ekoute. Dan sa reynion le 18 la, seki dan finn lor fim la, konpran bien ki Mo pa dir voler, mo dir mal voler. Vedir, Enn expresion, sinon mo pa dir nou okenn kiksoz, mo pa akiz li de voler, mwa. Mo dir, may voler. E si, mo krwar kreol Vel e kreol Plaine Verte diferan. Bann frer ki vinn ekoute, vinn ekoute, les zot zot. Bann ki pa pou ekoute, pa ekoute. Si bann vale pito vini beze lor twa la, sa manier koze la. Si vale pito vini beze lor twa. Hey, bann frer ki vinn ekoute, rant andan, bann frer ki vinn ekoute, rant andan. Bann frer ki vinn ekoute, rant andan. Rant andan. Bann ser, res an plas, personn pa bouze.